Aniu tuang scripture pammeipu ta rui na pouchuina pou palou kan the. Aniu khang huayneylou o. Paul tw bammeipu hei bumaengh padikmeipu the. Bible heimeipu, Old Testament by heart sw lana, daihliangmei missionary New Testament khou kamei hei swmeipu the. Kum cho tiki kamei rui na sa e, prayer request hei aniu khou kumna salou the. Mi kiu thu aniu khang huayneylou o. Paul khatni na apammei nunc guay khang huayneylou o twna kumna sa e. Mi khou pou kanmei khou tei kasa aniu how kan the. Mi kiu thu mi khuay kanmei rui na kalam khat kanei kumna mention swloumei ta how e. Okay, da kaluailou ni e. Kaneimei Thessalonica 3 tuang 1 khou tei rui na 5 phau tei duina kha zauc kalou da khou. Nkhamh khou chana thiu, Poubauhmei lat katumcna zalik pat khang khatni nangniw kumcna mi tei ningthukna laalou khang aniu khang huayneylou o. Meicsimei nunc khou rui aniu ta gulou khang ni huayneylou o. Kalam thu meic guayna lwmmei rana hamh e, tiki Poubauhmei thu lwmnuhmei e. Kumna nangniw khou pumtan tiilou puni, khatni nangniw ta simeipu khou rui gaeklou puni. Kumna aniu rui nangniw khou dinclou kanmei guay tei piu bam e, khatni piu bammei puni twmei aniu nangniw ta Poubauhmei khou lwm gaymei nai. Poubauhmei rui nangniw khou Ravguangc ramzian tei thay mbumei khou zaylou pu diu, khatni Khrista tuang khaeng thaymei tiilou pu diu. Khou hei reymei khou Paul rui na samei hei Ravguangc lat hei katumcna zalik pat khang na kum sa e. Sei kum hei rammei hei Jisu Khrista tuang cham hei dinhmei tingkum sw kho twna Witnessing Christ, Khrista tuang cham hei kandih kabam guayna khou zalik pat khang twmei tuang the. Mi hei katumcna twna kum sa na emergency dina mi hei aniu nkou dat nuh makmei tei nai the. Katumc katumcna aniu mi tuang gaychamv hei dinc pat khang kage naimei tei Paul rui na kumna salou e. Kumna kakhang ni kaniw meic gaymei khang huayneylou o, aniu khang huayneylou o twna zaenghuaymei tei khou hei aniu how e. Kaneimei Thessalonica 3 tuang 1 le 2 khou tei aniu zauc pw the. Kum thena baihmei cham ni gaymei azuh nai de, kum zat ki gayliangmei cham hei thu Jisu Khrista cham the. Jisu Khrista cham kani tabui cho tu the, cross khou kamei ryanra khaengloumei, khatni kamei ringcthau dat kanmei, khatni neih khat panungc aniu ta laa dat nimei tuang cham hei dinc dauh pat khang the. Mi tuang cham hei nang ai thu chulou the, ringh bam phang the. Kum zat ki phang makmei azuh naina bam e. Mi tei kabam kaguayna khou zalik pat khang twmei hei kamei rui tamhmei ningmei the twmei aniu khou e thay. Kumlana mi tuang gaychamv hei dinc pat nimei Paul khang, Timothy khang, Titus khang, Barnabas khang, khatni disciple nunc azuh khang huayneylou o twna kamei rui na request sw the. Leader guay khang huayneylou o, pastor nunc khang, deacon nunc khang, president nunc guay khang, church tuang executive members guay khang huayneylou o tw tuang the. Bible khou hyloumei thu, Ravguangc taanv tana bam gaymei nunc guay khang huayneylou o. Kalam thu meic guayna lwmmei hamh e twna kum sa e. Kalam thu meic guayna lwmmei rana hamh e. Mi aniu taanv taanna bammei khou hei, meic gaymei swna thu, aramei tuang church hei ringh bam ni mphang bam nuh the, ki thowkumhmei thu mphang makpui zaeng khou rui, kaniw hei Ravguangc khou rui dungcna ni ta bam nuh the, kumna Ravguangc lat dinhmei nunc guay ta ni disturb sw bam nuh ding the, kum tipui zaeng khou rui, tau hei kaniw khang huayneylou o, mi khou thu Ravguangc lat hei zilik pat khang church khou pu nunc guay rui pu nunc guay khou zilik pat khang, pui nunc guay rui pui nunc khou Ravguangc lat hei zilik pat khang, youth nunc guay rui na youth nunc khou Ravguangc lat hei zilik pat khang, Sunday school mei nac nunc guay rui Sunday school khou tei zilik pat khang, Ravguangc lat hei katumna zilik pat khang ni the, sei kum hei. Kumna dinclou makmei bam na nuh mak khe, dinclou ngam pary tu khang sw nin the, thowkumhmei kaikhunc khou dinclou makmei nai bam khwan e the ni, aniu pastor, deacon nunc guay rui ni home visit sw lana kumna dinclou khang the. Kumna men rui ni kumna taanvna bam puni de, men nchamc khou visit sw bam puni, women rui na women nchamc khou visit sw bam puni the, youth rui na youth nunc pang khou visit sw bam puni the. Kumlana Sunday school teacher khatni na Sunday school oja nunc rui na student nunc ta nduang dat lana, Sunday school mei nac nunc daeng khou tei kumna visit sw lana, tat lana, Ravguangc lat rui sanduak khang hei the. Sei kummei Ravguangc rui na suaihiam gayna tiilou puni the twmei lwm gay the, kalam thu aniu huayneymei le kazauhna mi hei, sei tingkum kahaw khou rui na tat thau e the thu, gay thau puni the. Sei January thu luai kan saning khe. Kumna sei February hei tarik 6 bam the. Tingmik pum hei nuh e the thu kaikhunc akhat, kumna the kaikhunc kanei. Pastor, deacon nunc guay thu kaikhunc kanei kanei hei visit sw khang. Aniu pui nunc guay ni, pu nunc guay ni kaikhunc akhat khatna thu visit sw khang. Kumna the maansei akhat akhat visit sw lana, Ravguangc lat hei dinclou khang. Heikumna aniu chana puna sw bammei nunc sa khou kum sa ding e. Nang born again sw tha, nang ringh bam phang kha twna kaniw thu ariu rap khou kumna than nuangc rammei ni kaniw thu ngam ding e, ki aniu thu kummei lat hei sa ngam mak khe. Samei thu pary hei ro ro kai lana, Jisu Khrista tuang pary hei kumna khamh khou raclou dat ra rammei tei ni nai the. Aniu nang Christian kai la khou tatmei ganv khou ni, kumna pary baihmei ro ro lana kumna Jisu pary hei khamh khou salou dat ra tuang the. Kumna Ravguangc lat hei dinc pat lana, Jisu Khrista rui na theiloumei khatni ringcthau dat kamei tuang pary na thu, aniu salou khang. Nang rui na kaikhunc akhat khou taloumei ganv khou, Jisu zanc san patlou mak nga. Huayney e tei thu Jisu zanc khou nai e, amen tw timei thu suaihiam phang khe kim. Kummei ki nang rui na talou lana, Jisu zanc salou mak ge thei, khatni Jisu pary hei raclou mak ge tei thu aniu khang amaanmei. Mi tuang tingmik tei amaan the, nang tuang panty amaan the, kaganv hei maanlou tuang ni the, kummei zaeng khou rui aniu thu kaganv sw maan dat nuh mak khe, Jisu Khrista tuang pary hei gaychamv hei aniu dinc dauh ni the. Aniu revival ganv khou ta Ravguangc Bumaengh rui katiulou timei thu zingbangc ni ro thang bam, kalan ni ro thang bam sini pian dat mak ning khe Jisu pary hei. Kumna rana bam gay tuang the. Hei tei kumna Pentecost nungc tei Bumaengh Nthanmei rui na kaniw khou kailou rap pummei ganv khou baihmei pary ra dam mak khe, Stephen kaniw ta ndaluai kamei tei Jisu pary ra ra tuang the. Jisu Khrista cross khou ryanra khang theiloumei pary. Kumna ra pummei ganv khou, kumna kata tei ntauh bu rui na kuamluai kanmei tuang the. Jisu pary di the kaniw ra bammei ta ni. Disciple nunc guay rui na Pentecost nungc tei kaniw Peter rui na sanduak the. Kumlana Peter rui na ni Jisu pary hei salou, raloupui tuang the. Kumna disciple nunc guay hei kandih kabam guayna khou Jisu Khrista rui na theiloumei khatni ringcthau datmei tuang pary hei kumna rapui tuang ni the. Kum thena Bumaengh rui na guanglou mak ge the thu, nang khou akhou guanglou mak ge the thu, Jisu pary thu ra ngam di mak di the. Aniu khou kiu Bumaengh Nthanmei rui na pumtan tiilou ra pummei khou na rui na aniu ni ra ngam tuang de Jisu pary hei. pang pang a thu rav ngam mak ding the. Kum zaeng khou rui aniu khou Bumaengh Nthanmei tii padiklou khang thei kum tei ni aniu huayneyna guangmei tuang the. Sei kum pho nang khou action paan khang, nang ni taanv hei taanc kahaw thau khang karam la kho twmei salou nimei tuang the. Mi hei reyliangmei thu Ravguangc lat dinc nimei nunc guay khang huayneyloumei. Mi kiu thu pastor, deacon nunc guay khang, president nunc guay khang, executive members guay khang, arammei church khou taanv taanc bammei nunc guay khang, staff nunc ni kazauh the ne. Tau hei, Ravguangc taanv taanc khang church khou guangmei guay hei Khrista ram guay tei kaniw rui lungcdauh pat khang di the se. Church tuang simrui swmei chowkidar puni tho, tau hei clerk puni tho, kumlana accountant puni tho, kaniw tuang kheiliak lamchat, latsa latsuan khou tei rui Khrista ram guay tei how pat khang the church member guay. Kumna lungcdauh patmei tuang tingkum sw khang action pa lana aniu hei sei kum pho takei khang the twmei hei aniu leader nunc guay khang, taanv taanc bammei nunc guay khang huayney ranvna huayneylou lou kho twmei number one the. Kaneimei khou ruina huayneylou nimei hei Paul ruina ni sa the, Philippimei 1 tuang 3 le 5 khou tei, ai nangniw ta ningtowpui kathuic Ravguangc ta thuanc ku bam e, khatni ai nangniw khang huayneymei kathuic ai neihlana huayney e. Mi kiu thu reymei nungc tei rui thauna ntau nganv nangniw ai le gaychamv taanv khou taanc kariu guangmei khang hei rui e. Khou ni kumna salou the. Paul ruina, leader nunc ruina, members nunc khang huayney ni the ta tuang e. Paul ruina ni katuang lauziu pang khang huayney thena. Pastor rui ni, deacon nunc guay rui ni, president rui ni, executive members guay rui ni, leader khang the twna saloumei, church khou suamlou bammei, taanv taanmei nunc guay rui ni, kaniw tuang lauziu pang khang tei huayney ni the, kaniw tuang members guay khang tei huayney ni the twmei kumna khou hei hylou the. Philippi tuang church a Bumaengh ruina padikmei church the. Kumna kaniw khang Paul ruina kumna huayneylou bammei tei khou hei how the. Mi kiu ni tabui kum bo, gaychamv taanv khou kadam lan chammei ta members guay nina, maansei guay, Philippimei tuang church a tei bammei members guay ni Ravguangc taanv hei taanc ni se. Khou hei aniu how e na, gaychamv taanv khou taanc kariu guangmei khang hei rui e. Kum sa na, kummei thei thu members guay ni kumna taanc kariuna bammei tuang de, gospel lat hei kumna dindauh bammei tei aniu khou hei how e. Kummei zaeng khou rui, khou hei leaders guay rui ni members guay khang huayney puni the, kalam thu kaniw rana taanc ngammei tuang ram e leader guay rui ni. Kum zat ki members guay le kazauh lana kumna taanv pi tuang the twmei khou hei how e. Mi kiu ni gaychamv twna sa bammei thu Jisu Khrista chamv ra di the. Jisu Khrista chamv kiu sini thei lana ringcthau dat kamei tuang chamv hei dina. Good news twna sa bammei tei baihmei chamv ra mak e. Ringcthau datmei chamv tei good news thena. Theiloumei ni aniu khang khou good news the. Mi baihmei rui nang khang nei khanna sini theilou ni tuang ram e. Jisu Khrista na rui nang khang theilou pi tuang the. Khatni kamei ringcthau datmei tei nang ni ring dat khang kamei rui kasiamhlou pi tuang ni the. Kum zaeng khou rui gaychamv twna kum sa pi tuang the. Mi tuang gaychamv hei aniu mei mathiuna taanc chamv bam khang the. Mi khou aniu sama sa pui the. Aniu participate swmei, kadam lan chammei, gaychamv khou kadam lan chammei twmei hei. Kumna aniu Baptist nunc rui ni nthukna swmei kiu thu church attendance. Church attendance hei the. Ravkai kummei, Ravguangc lat tang kingmei hei the. Kaneimei khou tithe tiimei, tithe tii tina church tei dai thau bam tuang e. Pastor tuang tulop khang, deacon tuang tulop khang, kumna ka the president nunc guay khang, kumna ka the, swanna bammei nunc guay, nawna bammei, lungcsi ryanramei nunc, Kumna nunc guay khang kage naimei guay khang tei kumna aniu taanv chamna taanv bammei tuang the. Kum tina members guay ni mi khou tei kadam lan cham bammei tuang the twmei khou aniu how e. Kummei zaeng khou rui gaychamv dinc pat khang, nang tuang panty khou ni kadam lan cham bam khang mi hei aniu taanv pat khang the twmei kumna salou ni pi tuang the. Sa e sa bammei hei huayneymei first priority. Reyliangmei thu aniu Christian sw khou rap tara khou huayneymei twna. Nang e huayney thau thu de. Zingbangc pumc huayney thau thu aniu mousa khou rui na, aniu puipu rui na Christian sw timei thu aniu thu huayneymei kiu thu. Kumna pastor, deacon nunc rui na salou mak sini puipu nunc guay rui, Christian sw kanmei nunc guay rui thu, thaureymei evangelist, missionary nunc guay thu dinclou bang bam the. Nang zip keyna khou ni huayney ni the, zip thau dat khou ni huayney ni the, nap tu ni khou ni huayney ni the twmei kaniw thu dinclou ti pi zau de na. Kumna Christian sw khou rap ta khou rui hei guay thu taanv ning hen se. Kumna zauc ki mi khou ta rui na hian guay dat lana gospel lat hei dinc dauh punimei pastor, deacon nunc guay khang huayneylou ni the. Kumlana pastor, deacon nunc guay rui ni tat pat lana nang tuang church member nunc guay khang huayneylou ni the twmei huayneymei lam khou na sa e sana bammei hei. Nang tuang panty khou, lwmmei panty khou, spiritual swmei sw makmei hei, meic rau rau na kumna ndat nuh de tu e. Maansei baihmei rui na ndat dat ni tuang ram khe nang tuang panty lam khou. Kum zauc ki meic rau rau na kumna ndat nuh the. Tabui kumna tu e the number one thu huayneymei de hei na. Huayneymei. Nang e huayney bam dei. Huayney khang aliu kei bam tu ni. Huayney nthaeng a bam tu the ni. Nang rau na kha kumna thay ram ni ni the. Ai hei huayney bam de tu e the thu nang hei gay bam tin the twmei aniu sama kumna thay nuh the. Aniu revival guangmei ganv khou tei nsaw bam dat ngam mak khana maansei guay hei. Kumna church home visiting tamei na ram mak khe, kaikhunc kaikhunc. Kumna chana puna guay nthaek dam mak khana, zip dam mak khana se huayney. Tingriumei ta ni thay mak ge, neihtanmei ta ni thay mak ge, zingmei ta ni thay mak ge, gaymei ta ni thay mak ge, nthaek mak nga taanv thau thena. Huayneymei twmei hei reyliangmei thena aniu Christian tuang panty khou thu first priority thu tabui cho tu the prayer. Huayneymei the. Huayney rap e the kachaeng ringcthau rap puni the. Bumaengh panty thu huayneymei khou tei rui na ringcthau khang ni thena. Huayneymei kazauh mak ge the thu nang ai hei powerless Christian twna ni thowkumhmei rui sa the. Nang ringh bam hum phang bam nuh the ki pumtan maengmei di the. Nang khou nthiammei guangna pu khou ganv khat rui ni nang ta khanlou pu khou, akumhmei the nang ta sa kasihlou pu khou, kumhmei the ziramhmei tuang lamchat talou ra pumei ganv khou, ravkai ni ku dat ni mak khe, kumna Ravguangc taanv ni taanv dat ni mak khe, kumna huayney aliu pi zaeng khou rui na nang rau na kha, Ravguangc khou rui na du khet du khet, church khou rui du khet du khet, ganv khat na tuang mara ni ram mak khe ki nang rau na huayney mak pi zaeng khou rui nang hei duna bammei tuang the twmei kumna sam mak kha thay nuh e. Kumna sei kum hei, ai thu huayney ling a huayney zauc ni the twna decision laaloumei ni nai bam nuh the. Aniu huayneymei hei mbu ku khang kage nai ding the. Aniu pupouc nunc rui na ni swmei ta Daniel hei three times huayney the tu e. Kumna aniu Christianmei kathuic rui ni kumna Zepchung pum ni Mizorammei thu huayney the tu e, zingbangc sa. Kumna tau hei Nagalandmei nunc ni kalan chaeng hei kumna huayney tan tu bammei na ding e. Kumna babaihmei ta sa mak nga, kumna kaniw ni practice sw bam ding e. Kumna aniu thu kum bam e twmei thu chuchang mak ge. Regular sw hang a, baro khou, hei kai thu, hei kai family thu huayney tan bam e. Lakhwan tingzing thu huayney bam the twmei aniu thay the. Kum zauc ki zingbangc baro khou, kum mak ge the kalan baro khou huayney bam e twmei thu huayney tei mak the ni chu chu mak tuang ni. Kumna baihbaihmei nunc thu kumna sw bam e twmei tei thu aniu sw e. Kumna zaeng khou rui, aramei ni, aniu ni, huayneymei khou mbu ku khang kage nai ding e twmei kumna salou ni pi tuang the, seilou thuan hei. Kumna prayer lives twna sa bammei hei, ai Clark Theological College khou tei bammei ganv khou tei, tei kumna huayney bo. Tingkum kathumh hei kumna bam the. Mi tei aniu kumna kaniw ni Tamenglong tuang weather kum guay de, ting e riu gay e, aseng ni aseng e, sing timei ta. Kumna zip zai mai mui na. Kum tu thu khwang charuk chanei khou zip the. Kumna zip zai timei thu zip thau ta zai na. Kahung nungc kiu rui ni ai thu zip phu zip thau ta zai ra ra tin the. Khwang padeih padeih makhai khou zip thau na. Zing kam ram ram khou mansei thau mak khou tei. Kumna ani kalum tan ta bam tuang khe. Kalummei bam ni nai the. Aniu hostel ta ni kathan timei thu kadaeng khou tei num nai ra de. Kum thena num khou tei gu lana kumna tangkhung kai lana kalum tan twna bammei tuang the. Meic kaikhunc khang ni the, church khang ni the. Kumna huayney tan ta bam tuang the. Hei na ramh nga tuang ministry training luai e the, Ravguangc taanv taanv khang twna kumna huayney na thau tuang the. Kumna 1984 khou tei ai guat the. Hei ganv khou tei atuang training tei ni gayna luailou khang, khatni atuang ministry taanv dammei ganv khou ni fruitful swna takei kandiu khang tei huayney tan, every morning kumna huayney tan ta tuang the. Kumlana mi ganv khou tei ai doctorate ni ncham nina ni kumna huayneyna bammei tuang the. Kummei ganv khou tei Ravguangc rui na dawlou ding e, huayneymei khat sini mi sw mak khana. Kumna Ravguangc rui na kachaeng gaymei tiilouna doctorate ni phang e. Kumlana mi tei luai dat lana, mata khat ministry hei kumna takei dat lana, Delhi khou tei ni kadaw chaumei phang datna, Emmanuel Baptist Theological Seminary khou tei ni ai ncham dat the. Cham datmei ganv khou tei ni, hei niw thu, rang kha zimnian timei thu, light off twmei nai den se, kum tina theological college khou kiu ni, kumna latrik pou ni sini off sw kan e tha kaganv tei ta ni he hostel le college kaniw thu. Kum tina hei niw thu 12 khou rui na off sw e na light hei Delhi khou thu. Kum tina thu 12 pum hei luai rap tu kan e the light off sw kan e the top floor kauliangmei tuang bam khou tei kumna ku lana huayney tan tu the. Arana kha kumna huayney mui the. Hei tei ni 12 pum hei tingkum kanei huayney guang tuang the. 5 years kaganv hei sam sa pui the kumna 5 years hei kumna huayney guang pu tuang the. Hei tei ministry khang ni the, atuang study khang ni the, kumna kage naimei guay khang ta arammei tuang church khang ni the, huayney tan twna kumna guang pu tuang the. Kummei ganv khou, Ravguangc rui na tandai talou chang the. Kumna ai Clark Theological College khou tei alumni swna kau datna guang dat re, guang datmei ganv khou atuang roommate pu rui na, aumei pu rui na share sw dat tuang. Ai tau samei tu rui na kaganvna khatna kaklouna huayney bam tuang the. Sa pui the, always huayney e twna ni sa nuh the. Kumna anei roommate sw timei tu ai guang rap le, kumna huayney bam the tu e, kamei rui ro ramei tuang the. Ai guang datmei ganv khou katuang prayer life share sw datmei kau. Kamei thu asuang guang reyna bammei pu di the. Kumna asuang cham rey the, aniu tuang class tei, BTh sa. Kum zaki kamei thu fail sw dat, fail sw dat twna kamei hei tingkum, aniu thu kathumh kaluai khou tei kamei thu tachat khou rui na luai na. Kum timei thu ai kamei guang rey the ki, ai luai dat reyna tat dat kan the na. Tat dat lana guang datmei ganv khou kamei rui na meic gaymei khou share swlou dat tuang the. Ai angou pou tei hei zauczihna bam tuang the na kamei rui sa tuang ni. Guang rap kalum rap twna ma katuang zilaeng daeng khou tei kumna tangkhung kana kalum tan twna ma ai howmungna bam ning the. Kum zaki kamei thu kumna kalum ranna kalum the, kumna study tei swna pass sw tiam, pass sw tiam, tiam, tiam ma asuang luai dat rey kan the. Ai kata zauczihna bam tuang ning khe na kamei rui share sw tuang na ni. Kamei kiu thu anei hei, boi boi tin the, kamei rui nap ganv kasiamh matumei khou tei interest nai tuang. Ai rui huayneymei khou interest nai tuang. Kum kanei hei kariu khang khou kung tina ren se. Kata ai rui disturb swmei kummei, kamei rui ata disturb swmei kummei zauc thu nai tina kamei rui na. Alungning khou thu khat sini ning bam mak ge da, ai thu kata karaeng zauczihmei tuang ni khat sini mak ge ki kamei rui share sw namei ngang. Ai zauclou lang bam ning khe, kamei rui na kalum tan rama, kalum aling rama. Ai howlou la bam ning khe, kamei thu kumna success swn tiam, swn tiam ma kum ta kan the na. Aniu class fellow ni the, kumlana, roommate ni sw tw tina. Alam khou kamei rui na meic gaymei hu khou kumna share swlou da re. Kumna huayneymei twmei hei prayer tw bammei hei nthauhmei di the twmei hei kumna nsai roulou pi tuang the. Aniu tuang panty khou Ravguangc rui na charynmei tandai talou khou tw tei huayneymei ram nga baihmei mak khe twmei kumna salou ni e. Kumna hei tei kalang khat the. Kumlana puipu nunc tuang prayer thaylayna mi tuang panty ni tat thu tat re twmei ning khamh liang khou salou da ni e. Ai aram Emmanuel khou e pastor sw puni e twmei ni khat na sini ai khat pan mak ge. Kumna gansw gandai nunc kiu thu kalum bam bi zauc the. Kumna kaniw rui ni ai training luai khou tei kumna ni sa chang ning khe, nang khou pastor sw nin the, nang khou pastor sw nin the na kum sa. Pastor gaymei nai de, pastor Luacham phungc chuyna phungc bam the, kamei rui na phungc a bam kan diu na ai kumna salou e. Kumna gansw gandai nunc guay thu nang pastor sw dat ni, sw dat ni the na kum sa bam khwan e. Kumna, gansw gandai nunc tuang prayer khatni na meicpui meicpu tuang prayer thaylana hei guang khou guang tuang khe na ai kumna loulou da re. Meicpui meicpu rui na huayneymei tei kumna guang tuang de. Ai thu foreign ta lana kumna Ravguangc lat tei sanduak ta ni the na ning khou ning pat tuang the. Kumna atei hei ni Korea khou calling hei guang the, guat tho twna kum kaniw riulou the, nang kum nungc guat nin the, kum college khou hei kum join sw nin the twmei thu guayna luailou ding the. Kiu ai hei atun thu anawmei thena, kum timei thu aram khou church sw ni sa sa taw the. Tukum khou chona ai samei ganv khou tei ganvsaekc rui na titat nimei ni na the, titat zihmei ni nai ramei ta, ai ni alungning khou ta, ta kani thena thu ai salou mak khe na si kalam thu, ai ni training hei arammei rui na thaulou rap khou tei mata khatna sini, kummei tei thu simrui swloumei ta lani lana khwang thena ai ni bam kai dat tuang khana. Atuang individual ni ai karam ti mang the, karammei tei thu kumna church rui na sponsor sw mak sini ta thu ta nuh pi zauc the, hei ganv khou tei thu chiu ni chiu mai the. Tau thu kapaeng ta dat nimei ni kung khou kung si the study hei. Kumna Ravguangc rui na gay nimei tei swlou pi zauc the. Aniu ningmei ni khianamei the. Foreign thang missionary swna ta nimei tuang chaengkam tei ram mak khe na Ravguangc rui na pastor sw khang tei kumna swlou pi zauc the twmei tei. Meicpui meicpu tuang ravsuai pang khou rui the, karou poupei nang guay, aniu arammei tuang church tuang ravsuai pang khou rui the, kumna aram khou thay mak daeng a pastor hei guang sw dat pi tuang the. Kumna Ravguangc rui na sai mphauh hei nangniw rui na huayneyloumei pang khou rui, pastor khang huayneyloumei pang khou rui pastor ni taanc tuang de, kamei powerless, kamei khat sini ngammei tuang ram mak ge, meic gaymei tuang huayneyloumei pang khou rui na pumhmei gayna bammei tuang e. Kumna arana pumh gaymei ni ram ning khe, kaikhunhmei guay pumh gay rari gayna bammei hei church member nang guay tuang ravsuai pang khou rui de twmei ai thu lwmna bammei tuang the. Kumna ka the, swnu nau ni ning a the thu, upai mak khe, kum zaeng khou rui na. Hei e, tabui zaeng khou rui cho, tw the arammei ravsuai hei tan the, tan ti pi zaeng khou rui na, kumna sai mphauh hei Ravguangc tuang taanv gaychamv hei dincna bammei tuang e twmei tei. Mi hei nangniw tuang ravsuai pang khou rui the twmei tei sandauhlou pi tuang the. Kumna 2026 hei ni aniu huayneymei le kazauh lana, Witnessing Christ, Khrista tuang cham hei dincdauhlou kho twmei mathiuna khou share swlou pi tuang the. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.